ní hé seo rud I dhéanam sé riamh, so is námhas iomlán mis ag an drámaíocht, ach tá cumann láidir drámaíocht anseo Yellow River Drama Group agus chuireann siad rudaí ar siúl go minic an tá siad ar aus ar fad. Tá muid anseo Bhaile Uilcín, Bhaile agus is Gaeltachtaí Bhaile a chun duine mí, agus faoi láthair tá muid ag bunaithe dráma a chur ar siúl ar ardán ar mBealach Glas an ghrianghraf atá híos an shin. Tá an dráma bunaithe ar ghrianghraf a fuaireamar a tógadh 65 bliain ó shin I 1940 faoi lucht daoine áitiúil Bhaile Uilcín, Kilberry agus Bhaile a dul sús go dtí cluiche ceannis na hÉir na barc an chróchaí, bhí an cabhán in an bhí. Tá mise cíneáin an bulí, cá mé ag fhéile an bulí eile agus cá mé an capín do. Tá mise chuine le duine ag fáin le an seán, agus ba mé le ag cant le daoine eile, agus tá mé ag cuid uile. Cá mé his deirdre an muintir agus an audience agus like daoine eile an sling. Is bhil leis an dhéanamh. Well, tá mise bulí a bháin. Bí mise ag trid le duine eile. Bhain sé a capín díb. Tá mé ag tuairt tacaíocht do mo gcraththar inniu's dráma. Ceam go sé anmhail. Ar na mise na props go léir le na bratacha is na hataí. So bháilimh just is cabhhain se atá agam. Seo mar na hataí a cá siad I raibh an am. Bhí siad sais cearcalach agus bhí rud ar an mór ceacht amach acu, agus bhí rud an seo le chun duine mí a beir scríbhtarthu. Is mis an muintir scoile and actually is mis an muintir scoile an seo I Bhaile so ní mór an aisteoireacht a gceist agam sa tá mé just sort a déanam mar rud féin, agus tá páistí ó rang a chathair páirteach sa dráma, agus tá mé ag tógadh sús go dtí blach lia iad, agus tá mé an frustrated le na páistí dána. Tá siad ar aus mar tá cead acu bheith an dána, rud nach bhfuil cead acu bheith mo thiom ranga. Tá lína agam le Tom. An capí na bhúntó. Tá sé smeadh dómha I maig. Catha an muintir ag glan mo ag leis towel agus bit sé. Tá muidir ag ginmh tá bhí muidir dhéanamh dabhta sa dráma. Bíonn an ceol an ratlan bága siúil. Ceapan bhfuil sé iontach an mBealach Glas a úsáid, nó tá sé á úsáid a réanos ach tá sé iontach chuilechana a thógáil le chéile agus imeachtaí a chur siúil chun an mBealach Glas a chur a láthair pobal níos leithne is tógadh, tá daoine an I teacht ó ceantarí difriúla an tá sé sin an táhachtach.